Kheroni PS angkang arlo Dikreng Rongpi arong along asomar banghini langteng along lang kejang pen apran damnanglo. Bangso huni patumi anerlo porphai kethom apor pusi chinidun. Birta kachinidun ateng ke labangso banghini asomar atum langteng lang chinglu dam pen banghini apran damjuilo. La banghini asomar atum anerlo school dunlo. School kachekak pen hem kachevangsi kephang-ok ahir kangtang-o ajoksi hem pen langteng along an lang chinglu aphansi damlo. Lang chinglu dam ahutsi ahem chevangvedetlo. Kachinidun ateng ke KAT News Channel along West Karbi Anglong in-charge Biren Enghi lapen Rita Beypi asopo akleng karlitang Birni Enghi arta 12 lapen Bismo Ronghang lapen Tina Teronpi asopo Williamson Ronghang arta ningkan 10 alanglitum apran damnanglo. Halabangso ahut kethekdun long atum pen nangpachinidun ateng ke lapuson henlo. Deke exact apor ke chinine, muthe ne idea dorum, 3:30 malom lo. Lapen itum kejang ke ne adha ghonta 40 minute la pan apor dopo. Jadi itum guardian chinilo lapen itum dunlo. Lang pabipdun pen itum longphitlo, longphit pen itum dak Kheroni dak hospital along vanphitlo. Vanphit nang. Oso amen? Oso la ingjot abang ke Birni Enghi pu. Asarbura amen ke Biren Singh Enghi. Le asarpi amen abang ke pan min, pan ning ave. Lapen ingjot abang ke William pu. Lapen neli asopo lo. Apo amen ke Bismol Ronghang. Lapen apei amen abang ke Tina Teronpi. Arta 7, inut ke 7 bosor, inut 6 lason lo. Akla sang pan ni, ni lang pan. La pini. Ha? Arong ke Dikreng. La pini exam avedet pu jan mana? Exam ave mane school dun-et pen hem, school dun-et si hem chevanglo atum nani kejui kedam, banghini kejui kedam. La. Kachini mane, neli punu abang rong chiridunlo jatlo, rong rithai pen longle. Lapen pu ahem athengno pu ahem aphit he. Pukhuri do mati, lapu damlo dak. Pukhuri athengno dak adung sandal bi, banghini a-sandal lo dak si pu kora si bikok. Hala si itum, dak si pukhuri si jangchoklo pu chini si itum. Lang pabit pen longlo. Non ke dak Kheroni Model Hospital. Oh, dak van. Van ke longphit itum vanphitlo dak. Non ban. Dak kilo ko kilo. Pan abang non si pu chingkibom lang la. Guardian atum chingkibom lang. Mane avelo. Avelo. Mane ta avelo. Non mai Diphu. Diphu pon, postmortem pon nangji pusi pulo. Pon si non.